Membru Komisaun B Parlamentu Nasionál husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Bobonaro, inklui RAEOA foun, tenke ezerse sira-nia knaar ho responsabilidade hodi serví povu iha ida-idak nia munisípiu. Komisaun B ne'ebé trata asuntu defeza, seguransa no negósiu estranjeiru, liuhusi Deputadu Natalino dos Santos hato'o rekomendasaun ne'e ba PAM na'in-rua ho PA RAEOA ne'ebé ohin simu pose husi Ministériu Administrasaun Estatál. Tuir Natalino, munisípiu tolu ne'e presiza duni iha lideransa, maibé tenke ezerse sira-nia funsaun ho responsabilidade, tanba knaar ne'ebé sira simu ne'e hanesan konfiansa ida ba sira atu serví povu iha munisípiu tolu ne'e. Nia dehan, Prezidente Autoridade RAEOA tenke bá armoniza, halo ajustamentu iha RAEOA, nune'e iha futuru implementasaun programa sira ho di'ak, nune'e mós Prezidente Autoridade Bobonaro atu estabelese hikas, sensibiliza povu agrikultura sira, servisu iha sira-nia natar no to'os, tanba Bobonaro potensiál tebes ba agrikultura. Fatin tolu ne'e presiza duni iha lideransa, porque durante ita haree Dili kuaze fulan hira nia laran, vákuu ne'e kala. Nune'e mós Maliana hanesan, i RAEOA foin daudaun ita haree loron hira liubá iha ona despaxu i jenerasaun ba Prezidente Autoridade, Doutór Rogério Lobato. Agora apresia tanba iha kevakuman iha instituisaun públika hanesan ne'e labele iha kevakuman. Tanba ida-ne'e governu iha devér, liuliu Ministériu Estatál, tuir lei, dekretu 84, fó kompeténsia ba Ministériu Estatál para atu halo nomeasaun ba Prezidente Autoridade sira, hodi nune'e bele kontinua halo servisu iha munisípiu sira. Hanesan reprezentante povu, enkoraja nafatin governu, i liuliu sira ne'ebé foin simu pose, atu simu pose, knaar ne'e nia konfiansa, konfiansa ida fó ba sira, i sira iha responsabilidade atu hala'o ezerse sira-nia funsaun. Ya, maka oinsá atu serví povu iha munisípiu sira, liuliu atendimentu públika, para nune'e instituisaun Estadu nian iha munisípiu bele funsiona ho di'ak. RAEOA ne'e fó kompeténsia ba sira atu haree, tuir despaxu katak fulan tolu. Fulan tolu ne'e atu halo saida, atu fó kontinuidade. Primeiru, labele iha kevakuman. Segundu, fó kontinuidade ba prosesu administrasaun i nune'e bele atu atende povu, atu nune'e sira iha enklave ida ne'ebá. Ida mak nia simu atu halo. Primeiru, nia tenke bá armoniza, halo ajustamentu iha ne'ebá, iha autoridade, para depois ba futuru na implementasaun programa. I katak iha Maliana ema sempre haree setór produtivu, liuliu agrikultura. Oinsá atu bele estabelese fila fali situasaun ida uluk, povu, konvense povu sira, sensibiliza povu sira, povu agrikultura sira, para bele servisu iha sira-nia natar, sira-nia to'os. Ida liu mak ne'e labele natar sira iha be parte Tunu Bibi ne'e halo fali uma konsesaun. Agora husu ba Prezidente Autoridade para depois atu mantein nafatin natar sira iha Tunu Bibi ne'ebá, sai duni natar i to'os ba povu, labele sai fali, halo fali gedung boboot ne'ebá, ida-ne'e problema boot. Deputadu Natalino mós rekomenda ba PAM Bobonaro atu mantein natar sira iha Maliana 2, suku Memo nian, labele halo konstrusaun uma ka gudang ruma iha natar laran. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.